Evet arkadaşlar, yine bir ETS girişiyle karşınızdayız. Skyline otobüsümüz. Ve kar modunda oynuyoruz Türkçe ortasında. Lastikler kar moduyla birlikte geliyor. Zincir lastikler, yani zincirle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabanın dışını istediğiniz gibi yapabilirsiniz burada. Skin koymuşlar. Kamil koymuş. Böyle. Biz Kamil Koç'u alacağız. Ve bugün Ankara'da nereye gidelim bakalım be. Ankara'dan Zonguldak'a gidelim arkadaşlar. 350 kilometre. Umarım beğenirsiniz. Aracın ön kamerası da mevcut. Yerler kaygan. O modla birlikte geliyor yani. Kar modu olduğu için yerler de kaygan. Ve güzel bir mod. Otobüs modu da çok güzel olmuş. En iyi otobüs modu diyebilirim. Benim çok hoşuma gitti. Yerler kaydığı için arkadaşlar otobüste biraz zorlanıyor. Size nasıl göstereyim? Haydi. Buyurun. Gördüğünüz gibi araç kayarak gidiyor. Umarım gösterebilmişimdir. İsimlerini biliyoruz. Arkadaşlar kar yağdığında özellikle önünüz hiç gözükmüyor. Yani çok aşırı böyle boş olmuyor. Normalde mod 1.30 için ama 1.31'de de çalışıyor. Ben şu an çalıştırdım yani. Araç modu Hüsnü diye bir kardeşimiz yapmış. Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Linkini paylaşacağım zaten. Araç modunda. Harita modu.
Arkadaşlar bundan sonra da bir İtalya videosu çekmek istiyorum böyle. Oranın yollarını böyle yavaş yavaş sürelim istiyorum ama umarım hoşunuza gidiyordur videolarda. Mikrofon siparişi verdim. Henüz daha gelmedi. Ses bana kötü olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kanalımıza lütfen abone olun. Beğeni yapın. Beğenirseniz şey yapın. Destekçi olursanız çok sevinirim. Çünkü yolumuz gerçekten komik olacak. Ama böyle gezeceğiz yavaş yavaş. Tekerler her aşırı yola zor olacak. Aramız diye yani. Gündüz olduğu halde kar olmuş. Şöyle görürüz. Araç gerçekten çok çaksan falan. Güzel bir araç. Ve amortisörleri falan tam böyle otobüse göre almış. Direksiyon istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Bazı araçlarda sabit direksiyon var. Ve aynası da çok aracın gözükür bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve gene kar yağacak gibi. Kar yağda da ayna falan gözükmüyor bu arada. Aslında arkadaşlar şu maşallah diğer araçlar da izliyor. Sanırım solda yapıyorlar. Çok yolun olduğu için böyle sürüyorum. Söylerseniz bir dahakine yavaş sür. Şöyle burayı çek, şuraya gidelim. Siz söylediğiniz şekilde bir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şiirlerimiz devam edecek. Dediğimiz gibi mikrofon siparişi verdik. Henüz daha elimize ulaşmadığı için bu şekilde devam ediyoruz. Gördünüz mü amortisörü arkadaşlar? Gene bastığınız oluyor. Arkadaşlar yol gerçekten süper. Bence mükemmel böyle. Arkadaşlar bu otobüsün bölgeliği de şu arkadaşlar. Böyle arkadan siz giderken böyle arkadan göstereyim ben de şimdi ışık.
arkadaşlar arkanıza tır varmış. Böyle arkadaşım üstüne paylaşmasına gerekmiş. Gayet güzel. Burayı kazımışlar arkadaşlar. Kalitesini görüyorsun. Bu araçta hala sürülebiliyor. Arkadaşlar diğer bir görüş açısı da şu an. Bu da bilgilik olmuş. Arkadaş. Bence araç çok da bir indirin bakın beğenirsiniz. Aracımız gördüğün gibi aşırı kayıp. Arkadaşlar böyle tutuklar. Biraz seri kullanıyorum. Yok abi ben beğenmedim. Yavaş diyebilirsin. O zaman da ona göre süreriz. Ben şu an yol uygun diye böyle bir seçim düşünmedim ben. Önceden nereye giderim, nereye gitmesinde. Şu anda düşünerek böyle bir seçtim. Polisten bu cezayı vermiştim. Belki buraya kazımalar yönelmiş, araç kaymamıştı mesela. Böyle sana ben sürekli cezaya vermiştim. Geçmemiş. Kaza yapmam dedim ama kaza da oldu. Polisten göndereceğim. Çok bir şey. Arkadaşlar arabayı da bir şey nasıl oldu? Artık bilmiyorum. Biraz yavaş sürelim. Hız bize göre değilmiş. Şehir merkezine yaklaştık arkadaşlar. Tamirhaneye kadar gideceğim, orada bırakacağım. Arabayı yaptım ben. Arabayı yaptım. O şekilde bırakacağım. Ne eksiklerimizi söyleyeyim. Şu şekilde çekersen daha iyi olur. Bu şekilde çekersen daha iyi olur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen destek verin kanalımıza. Çünkü şu anda yeni bir kanal olduğum için desteğe ihtiyacımız var sizlere.
Umarım beğeniyorsun bu şeyi paylaşımı. ETS paylaşımı. Arada hızlatlama gibi. Şimdi şansım da öyle bir şey kar yağmıyor. Ama bu modda bir daha çekeceğim. Yine aynı otobüste buluşmak. Böyle bir şey başka bir yere gidebiliriz. Arkadaşlar niye böyle sürüyorsunuz demeyin, araç aşırı kalın ve Zonguldak'a geldik. Zonguldak'a geldik arkadaşlar. Hemen biz trafikte karşılayalım. Şöyle daha sürüyorsun. Buradan da sonra da hadi. Ucun ön kamerası. Ben de gayet arkadaşlar ışıklarım da. Far yaktığında ışıklar gayet hoş. Polisten gayet kurtulduk. Bir de 5 milyon. Çok ayrı bir şey daha. Böyle geniş. Şimdi duracağım. Sonra işte. Sağ olsun. Olmaz da çok hoş. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Size birlikte 30 bin lira. Yani potansiyel yapmayın. Evet arkadaşlar, ETS2 videosunun sonuna geldik bugün. Ya, ses kalitesi kötü olabilir. Kusura bakmayın tekrardan. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.